Querida Nang, escúchame bom. Me esté por ejercer mi autoridad riba medio ng social. Mi seguidor ng tursti mabambashi. E den eleksyon próximo ng tapasya mas bala pa mi na urna. Tronchi bombonchi, botin ko baha foi bo tronchi. Pa autoridad na no sigue vende po yerba que turbo acto ng fraudulente. Transi, pagatino, omishi ko tronchi bombonchi su tronchi. Ta amita bo su turso ventriculo e bo su tami marionetta. Bo pompa ko tronchi bombonchi, bo ta perde bo puesto. E ta bin corta carne den 8 bodegas seca mi. Sowieso tin cabesco ta bailora. Aceita hecho. Transi, escúchame bom. Seca-me, bo abin stock bode de duro. E documento na aqui ta recibo de bolso cash nan di pica. Si bo no que tinguera kulagadishi, no planta mata di pampuna na tranque. Pa começar, ta kiko e cosa que ta di Panamá. Ate costa bem. Alfonso ta clapa volto makuto e saca tore puito não foi baitobo. Alfonso tem recibo e no calumnia. Até com dossiê. Sowieso tin puhito sushi, kulo sali foi baitobo e expone turnan porqueria nan. Tronchi bombonchi. Por Dios. Tenha puito na den makuto. Bo puesto ta segura. Tanto em todo puito que ta den e tobo e. Mas ainda, me ta promovebo se bo prodera e makuto e puito nanga den. Sowieso e dia tabayega. No tin agua palaba. Tronchi bombonchi, me te rogavo na tur siete santo pa perdonarme. Mi cabeça turdi, pensando que arriba Facebook me tapa canga e conta bio de turende que terribi na mostra de deriva me. Tene mi puito de Dubai, Panamá e tur outro den e makuto. Awel, boa cabeça sowieso ta turdia.